นั่นมาตอนนี้ยังยังสมมติตอนเรานี่ยังไทม์ขอยติดคันซัดยืนยืนมาอันไหนคุณมีนมีนคุณคุณเนี่ยตอนยืนเล็กไรเนี่ยสำคัญแบบเด็กยังไปเจียงยังเบียร์ทเวนนั่งติดนิดมีนนั่งก็บูนจังไงอัพมีนไอคอร์ดวินังไงหากบูนนี่คือ flexible มันเอายังบักบังอะไรเนี่ยหาจุดบ้าหมอบ้าทำมันปักปุ๊บมันนี่ผมอัดสมานเนี่ยแล้วยังยิ่งไหมก็แอบเรื่องดอกนี้เนี่ยดอกนี้ให้ได้ละดอกตัวติดสักกระตมดมาสักกระตมดมาอาจจะล้าพี่มุ้ยแต่มุ้ยนี่ขมามุ้ยแต่ขมาดอกมุ้ยแสกัดนันตีเต้ขมาคือวีเต้แบบยิ่งจังไอแสกบองกึศขี้มาจังไอไปบ่แสกชอบรูปมนต์เต้เต้จมุ้ยนางเมลเมอร์ជំរាបជូនថាមេលមើលចេះអានឹងទៅកុំកុំចង់ឈាមបាត់ពីអីមុំឈាមមុំភ្លេចពីអីល្អមែនតើប្រយោជន៍ធ្វើអីខ្លះសុំទោសកុំតើអាកុំតើចាស់ខ្ញុំមានទឹកដោនទៅអញ្ចឹងអត់មានអីពួតដែរខ្ញុំធ្លាប់មានគេធ្វើអំពីកូប៉ុងជាជាគូផិនសម្រាប់បើកលុយបាទបងបើកលុយឲ្យកម្មកតែសើអសរចិត្តខ្ញុំអត់ចេះម៉ាត់ហើយឃើញតែលេខទេគេធ្វើសម្រាប់នេះណាស់មកចង់និយាយថាមានគំរូតែប្រឈុតគេអាចព្រមបានច្រើនព្រៀបដូចជាព្រៀបដូចថាយើងមានហ្វមមួយមានហ្វមតែមួយតែមនុស្សច្រើនប្រើហ្វមព្រោះព្រៀបចេញតែគម្រោងហ្វមតែមួយអានឹងបើនិយាយពីលក្ខណៈដាត់បេះវិញគេហៅដាត់បេះសិក្សាតែមិនដែលខ្ញុំអត់ឲ្យញុំណៃចឹងទេខ្ញុំតែឲ្យញុំណៃមួយគេច្រើនខ្ញុំឲ្យចម្លែកចម្លែកតិចឲ្យព្រោះមែនតែព្រោះហេវាមិនមែនថាស្វ័យវត្តទេខ្ញុំហៅភាសាតែកដាស្វ័យវត្តតែទៅពាក្យកដាស្វ័យវត្តផ្លៃមើលមេរៀនខ្ញុំអត់ផ្លៃអឺពីថ្ងៃមួយថ្ងៃពីរទៀតខ្ញុំប្រហោះខ្ញុំបងយាយពីអត្ថប្រយោជន៍មេរៀនមួយមួយ advanced excel ជាពិសេសដោតលើ advanced excel a b មានតែសង្ខេបមានតែនិយាយរួមនិយាយបងយាយខ្ញុំនៅបរោះហ្នឹងហើយដឹងកុំឲ្យរាន់ដងហ្នឹងដឹងតែរៀនទៅដើម្បីទៅអីទៅអីហ្នឹងរៀនហើយនឹងរៀនទៅអីទៀតណាខ្ញុំដឹងថាយើងធ្វើអីកើតសំខាន់អាហ្នឹងខ្ញុំចង់និយាយអញ្ចឹងខ្ញុំសេឡុងអត់មែនតើបរហាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំងាកមកវិញហ្នឹងតិចអត់ខ្ញុំគាត់និយាយតែតិចទៀតខ្ញុំមានលើកមួយចំណុចផ្លែគេតិចបាទ B វិញវគ្គ B វិញរៀន grammar តិចចេះ grammar អង់គ្លេសតិចផ្លែចង់និយាយថាខ្ញុំទៅចំណុចអញ្ចឹងសំខាន់សិល្បៈរបស់គ្រូធ្វើម៉េចឲ្យសិស្សឆាប់យល់ឆាប់ចេះបាទសំខាន់អញ្ចឹងមិនខាន់អីទេរៀនបើយើងតែរបស់គេមកមើលរៀនបើចេះខ្ញុំហ៊ានឲ្យតបខ្ញុំមកពួកខ្ញុំថោហើយឆ្លងឆ្អែតហើយបាទខ្ញុំតាវិទ្យាសាស្ត្រអស់ក្នុងខ្ញុំធ្លាប់រៀនសិស្សដំបូងគេចូលដល់ដំបូងរៀនអត់ចូលអត់ធ្វើម៉េចបាទគេដាក់ឲ្យមកអញ្ចឹងខ្ញុំបាក់រហូតខ្ញុំកែរហូតឆ្នៃរហូតរហូតដល់ពេលរៀនខ្ញុំបកែពេលរៀនខ្លួនឯងហ្នឹងមិនមែននេះទេយើងរៀនមើលរបស់គេតែយើងបកើតយើងមានអាចំណុចសង្កត់ហើយធ្វើម៉េចអាចំណុចសង្កត់ហ្នឹងធ្វើម៉េចឲ្យសិស្សឆាប់បានច្រើនភាគរយទទួលបានឆាប់បានច្រើនភាគរយអញ្ចឹងហើយបាននឹងឃើញអានចំកន្លែងមួយខ្ញុំដាក់ថាបញ្ចូលវេយ្យាករណ៍អង់គ្លេសតែជាផ្លែកតិចខ្ញុំដសារយើងមានពេលនេះហ្នឹងខ្ញុំថាកន្លះម៉ោងហ្នឹងខ្ញុំនិយាយអស់ខ្ញុំគាត់បង្ហាញថាត្រួតផ្លែកតិច B
thầy nè, chúng đặt hàm cho ghi khô ăn lì. Nhiên cái này đi. Cái này đi mùi. Viêm hiện, làm bây hiện này chạp chết. Nhưng mà chú mà chúng nói về có mùi luôn. Chúng nói tăng hạ lại bì mì hiện. Xên tiền. Lại mẹ. Bà hiện là đang chết, hiện chạp chết. Vô là đang bắt chạp chết. Sẽ xe ạp thôi chạy khóc. Chẳng gì. Chứ hiện lại kì. Thì chết nhưng đang bỏ hòa hả nè. Nó cứ nó cứ xin miên miên Facebook cái đây của mình cũng nghe anh trai của chui đài của nhóm chơi tầm vàng gì khoán miên đài ok xuống năm bay pê khác người chạy đó còn toán chơi ở Facebook không mà còn má chạy đó còn toán nhưng từ miên đi tiêu ấy miên nhóm xong tòa xong tạm nòng pê khác họ kho không toán bài giả sẽ là đó khai kho không toàn để chúng ta lo bài cho bạn Facebook lươn mà và đi chui vậy đó ok ta nhóm xong bà to rương dương ngày đi to bà hơi tẹp bòn ở bây đây chụp kia dây em ti tẹp bòn năng thư về mời năng làm bình là cú bà hãy cho toàn đi cái này năng bình bồ tì là ngày đi hạch toàn mê mời chè kim yên và phúc tên này này xong rồi thích bạn đi khó tắt kim yên và phúc tên này này hai nắng còn ru xem phô bạc biển nhóm bia chán phô ban kim yên bia riêng bia chán chua pi đỏ bà mình chua pi đỏ đấy bà chê tập chuộc là mà đó hai lấy này anh chết to mà nó cũng biết bạn bạn nghỉ chỗ bạn nghỉ rồi đừng bây phước mà mơ chứ nè thấy miếng pi pha pha đến cứ cái ta xem thôi bảo vệ cũng ru bà đã thay lý khăn chơi nên cũng ru lý khăn chơi đó lý khăn chơi cho đám lại anh ấy cứ đặt thôi lơ vờn anh ấy thì thôi lơ vờn đã mối tiếp list mua của phúc tinh này data source của phúc tinh này nữa nè vậy chứ không list mua nè mà vậy là mang list anh ấy add word của bạn excel của bạn access của bạn chén rồi nè các bạn nè tấm nét khi mà đo tê hướng bao nhiêu bàn này xong giờ tại sẽ làm việc này nhắm lên cùng đỏ đã lấy tiền chưa niệm tiền ok lấy đi nhóm xong đặt là salary xong đặt date of birth mũi hay salary xong salary nó xong phở lùi mày chắc ok xong phở à phở cứ lươn lươn chắc không mệt nông đi nhưng phô mà mày chết rồi chết đi đi ấm ấm vài vài dạ không đặt âm bay đâu chứ lại đi ok nhưng mà chơi tập lùi
format chiên chạy tiền thằng chiếu phía mình đang tranh thẳng của nó nhưng format ảnh linh ní cư chia data source phục tình này list này anh em bắt đầu quay trở nên là tầm khá này cả đi qua này đặc trưng đặt list phê bi này đặt khác trời tại bài mũi bật mũi mình ai bao nhiêu tự kia xong bật cháo và cát cùng rưu mục hàng lượng đi khách một chữ rưu cò anh em ông cái đó pay slip đôi đôi chút nè à bạc hè chứ cái này nè nền đó cái này nè thì mạch thế đấy mình đặt tầm DOB ba này để đọc bớt ba này salary đặt hết một tiết ra để cô ấy mà chanh đi đẹp bò bò ấy giang mất nơi đi ở nơi nó hề ở sầm thái này đâu để cô mà chanh nơi đi ok vừa giang mất khi chỗ tầm mà lính giờ mẹ mở chỉ giá giờ step by step này rồi nên mà giải nó cái này mưa không bị giặt tới chia preview với nghề ngon tận nên ở đó mới tìm mà đó đấy cái lấy tiền đấy đâu à data sheet như mấy cái data source như này cứ đi đó sheet đi mà mưa không bao nhiêu mà chân hai chữ tìm mua chân chân ok đón mèo chẳng đi tiếp nhưng còn ai trôi tôi thế cái này đi thêm đấy xong cho trôi đi món và cho trôi nhưng cho lên đi cho lên đi chương quay bật cho trong lan cho nhưng chẳng đặt cho tết rùa là bạn hết chàng tài để bơ salary như vậy ok nhau đặt cho anh đi ok chấp đai em lên mời chị sẽ lại thử nhắc này mình bày chứ muốn print lại bày chứ muốn hãy xua có miền mẹ miền nó mùi nè tay print cho nhau mẹ ngon tao nè mẹ chứ thế nhông bà hàng làng quên cứ thư mailing vô step by step mà bởi ra này là hốt đào đi tiền thì vô thì năng toán hay complex insert thì ta tạm chmua kì mà toàn em á chân nhóm insert tạm chmua được muốn vì muốn vốn viên chả hế chân chân dịp tiền chả tế chân dịp tiền chả tế preview là vậy khơi như vậy à vậy đây khơi như mấy nơi nó format tham ấy lùi riêng này cắt tông con tiết này nè anh ấy format đi đi âm bay đó vậy đi đoan này nó à lâu cái chanh dạy toàn nếu luôn ok nhóm ở toàn ai đi tí nhóm đang dây rương năng nơi lưu nụp to tiết tay xong ôi đi ra được nhóm tìm mày ok xong phần năng sẵn xong chơi xạ bóng và bài nhóm xong bài dục list nắng bài thua list và hai bọc nhóm năng máu và chơi bà chơi trên xạ bóng thằng đó và chơi tạo thằng đó thằng dưới riêng thư vì
Tôi chỉ đi khẩn chơi bò dài đi mua hai cái bàn này. Đại khơi cái khơi đi nó chỉ bỏ cà này. Thế là sẽ tìm bị khê, mình lên bị kìa. Tìm bị khê đấy, cũng lúc ta mua ấy. Mua, thì các bạn khai cái nát xa. Viện, sắp xa, tạp bì nè, đòn nè. Cứ đô ra khoa viên đằng cả. Chắc cũng rút tâm mùi cái cái tươi hết bạc cùi nó sơ cũng rút lấy kê để dân thương mê mơ cho bạn sắp tới chuyện thịt mê mơ mỗi mà anh hai dương ngờ người phụ lực là nó nhạc bắn đi bỏ đặt phòng mang không phà lưu mơ tới chứ bạn đi xuống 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 bạn chi tiết nhưng bạn đi print điện của nó bạn hay đi tiếp theo bài hát phim thì đôi cùng bong hay xem xe như thế này
mà sờ lắc mấy thứ ba năm muối mà sờ lắc trong anh thuê ra anh chờ sờ lắc ba này
luôn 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 ហើយតែម្ដងមកឲ្យសល់ទុកនេះឯងអ្វីដែលចង់បញ្ហាចោលគឺនៅទីនេះយើងខំប្រមាថឡើងឆ្អែតតែវាមិនបានដូចចិត្តអត់បានដូចចិត្តទេមុននឹងទៅដល់ហើយយើងឲ្យដើរដូចចិត្តខ្ញុំនិយាយឲ្យហើយមែនឬនេះ
OK. นี่ยังจังเยอะเปรี้ยงกี่ใจอย่างไรเนี่ยที่จะมาเป็นตัวผีมาแน่นั้นเมื่อเคยอย่างนั้นมาแน่นั้นเลยเนี่ยได้เปรี้ยงกี่ใจอย่างนี้เยอะเปรี้ยงนักใช่ไหม finish and merge อันนี้เงียบปีเอ๋อช่วงมาเอาปีเอ๋อช่วงจังสิบกี่ดาวสูงอ่ะบาดบาดทำเงียบปีเอ๋อช่วงตั้งปีเอ๋อช่วงเงียบปีบาดเงียบปีแล้วปริ้นบะเมียนปีเอาชิโม่ปริ้นเหมาชิโม่สังเมียนปีเนี่ยเหมาชิโม่จังมวยด้าเหมาเมียนปีประมาณเลยปนังเต้ด่าปนังก้อยเสียกระด้างก้อยเหยียบกระด้างเลยสัวบูนเลยมาไอ้ตั้งปีเอาชิโม่แมนปริ้นดูทำไมเนี่ยไงโตพีไงโตพีนั่นทนายบ้านาเคยนะจำนี้จ้ะตอนนี้ไหมจัง finish and merge สมิเชียเปลี่ยนสมโตมีในเปลี่ยนจูนตีเปลี่ยนจูนจำตื่นแรงเลยน้องตื่นโอเคนี่ระเบียบเปลี่ยนย่อมยัยบักสาวเพียบไปแจกจูนติดแทนในกลายขย่มก็อัดเจ๋งนะแต่ก็อัดเจ๋งนั้นก็กดกรองในมืออยู่นู้นก็ทำใหม่เลือก Excel ก็มีตำรงนี้ก็ปีพักปีเอาชั่วโมงยังไงโอ้ยอ๋อมาไปฟังฟังแล้วถอยฟังแล้วท่องกันเป็นยาวใช่ไหมบอกว่าสไปเราพอมีไอ้ที่มาเยื่อมีต้นอะไรแต่มาลีดด้วยไปให้ไหมไม่ซูมเลยจังใหญ่ใช่สูเซอร์จูปีเธอไอ้หลักละอันนู้นแต่หนึ่งแต่ปีเธอมาเยอะจังปีเธอไหมจังจังนั่งพอมีมาสั่นแช่เอามาในเยื่อมีนะในนั้น Excel เป็นอุดรมีนปีเอาดอกของฟิลเตอร์ไหมอะไรยังไงอ้อเมื่อเพจเนาะมีนประมาณชั่วโมงฟิลเตอร์ไหมช่วยบานอ่ะนะแต่ต้องช่วยบานฟิลเตอร์จิตระต้องช่วยบานแต่เนี่ยจังไอ้บานเรียกมาเว้นแทนอัตราประโยชน์ของฟิลคือไปดึงขึ้นมาประหารชูจังนี่ระเบียบปริ้นอะไรยังไงไอ้เธอไหมไอ้บานดูจังสันแทจังบ้านอ่ะนี่ไงมุนแทสอกตาแตงนุ๊กให้นางชนะไอ้หัวปีตรงเลยหานี่เงียนเรียเงียนกัดตรงปอดไอ้หลังล่ะจังกี่เธอไหมคือสมโจไตเอ็กเซลยังล่ะเว้ยรูปผมมุนได้ยังเรียนสมโตอันนั้นตึมบ้านจะแซเงียนโดยอ่อนโดยรวมไอ้อะอัดบานมาตอนจังโอเคขยมสมประหารรูปมูลนั่นแต่ดอกคือเดบิสแมนตัดเนี่ยรูปมูลตัดนั่นคือสมัยฟอร์แมนแต่ก่อนนั้นเราพามาวิฟชิตได้อะไรจังแมนมาเนี่ยหลายเนี่ยใบตะโพนมาคือยังเห็นฟอร์แมนในหลากหลายฟอร์แมนเซลมาดีจังดีดีอัมใบดองวายดีดองแหละจังแมนจังตอนนั้นแบบขนาดนี้แต่สมกุณาบวกนี้ให้หนักมวยนั่งออกมาเดินนี้เพ่ซาลารีมวยได้แต่ยังแบบแฮไทยตัวนี้เบี้ยมาแล้วบาดเดือดโคตรอ๋อบ่าคุณชูโซนบาดเดือดโคตรบ้านอะไรจำยงประหารเอาไว้ยำโจ้เตยขนมนี้แกงตีหาไม่นั่งเละแมนเด้หาจ้าตัวตาคลาดเกมือเคยไงคันเลื่อนเต้ยำออกคันหนึ่งไอ้เต้ใกล้นี่คงเยอะนั่งเตี้ยคือเยอะอย่าแม่ลิงเยอะไหมโดยกอ่ะนี่เบียดนะวอนไหมนี่อย่าวอนได้ตอนนี้ว่าจะให้รูปมนต์ไปได้ขยงจมีบปีดาวตีตะโบงมาชีรูปมนต์มวยสำหรับฟอร์มาตฟอร์มาตมีบ่อยจีตูเตอร์ได้ขยงรีกมันอ่อยเรียนฟอร์มาตนัมเบอร์เดทนะครับตั้งนั่งก่อนฟอร์มาตให้ละครบอบบี้คือจิตใจ
chân tòa tại chỉ tách từ bạn dự án và hàng mà lừa mềm mờ chẳng bạn. Ok, anh chưa đến đây khi nông nông làng vân hay chưa thèm và cài khả lâm tháng anh ấy khai chào tất cả thang của bạn tùm rộng người cao phòng mạng hoặc chứ. Rồi anh vọt hai nhóm xong trăm nề ti tiết nề dây ai ạc lương năng tài mà đòn thư ở bàn tràn này lưu ship tài mùi chú mua mọi người xong trăm nề ti tiết này đi màu phít Thank you.
Nhôm xong để dây ông pi cạnh đây dương chân phư ở bàn trên nông của đồng minh xong cả nạ của cục bông mua dùm nguồn thì được cục bông mua dùm nguồn chúng ta ấy e pho dương đất e quật vừa bàn đào từ của mùi đó và bán buôn đoan đi chân hôm nay dương mới lây đăng trịt này ta tay như thế này học rồi mà chết. Hello, mẹ thật nhóm thưa thầm tại buôn đó. Nhìn này thật buôn khúc phải. Chẳng nhóm xong thưa đã buôn khúc phân ba này. Chẳng ông mẹ đẹp chú muôn á, tại thưa buôn khúc phân. Biết cái thưa kì đạc viên nơi nông thê bồn. Hai thế bố công đạn mà đâu mà rô đôi là khu mấy ngày sao hai máu non nắng mà chua bao biết đây mấy bạc nhưng thôi bạc bạc kìa ngồi ơ sẵn sàng ơ màu bị nhầm bật đi hê chắc là chẳng nhóm đạn đầm bay xe rút của mốn lịch luôn ở đây chăng chăng nhóm insert table buồn nhìn chăng chá has ta buồn đâu á ta buồn đâu Obama tha xong tập buồn đâu đây chạy long print screen xong tập buồn đâu rưu cho ông Obama đó có ba này thế chật tao nữa đặt của môi đông chứ thấy thầy chú môi bàn trở trong đấy mà chú môi bàn trở của mẹ đông trong đấy tí môi trời ơi tè tí tí đặt cursor này ní chú mê liên gì nữa vì đặt hà next record tí môi này nè next record tiệt rule next record tiệt tí buôn tại sao nhóm viên là bay chẳng có bay tới vì áp chênh hay tệ xong xong cặp bắn này cho chắc không ai bên chênh để sạc nhóm viên là tệ khơi á bố bình ông máy bên tư hợp chứ mô tập bố tập bố bình á mùi đọc mùi tập bố biết rèm đó còn bay tập bố đó biết á đừng cho nó hốt đó không đi rồi vô lẽ dòng chạy ta vô lẽ lại đi cũng cơ thể sang say mùi đã muốn to mắt pi đào thẻ ăn mẹ nế làm chân đi anh em pi đào thẻ ăn mẹ chẳng biết vô lẽ lại đi mà tin lấy cho mùi vậy luôn mùi đã muốn thì khó buôn xin nè tin lấy buôn xin đi đây mẹ đang đây đây cái gì nè nó cũng mất lên đây đi bên đây là sai nhưng đã tận biết hai người cùng sai cái print ở office nó khơi chọn cho ba sai cái thôi anh ấy thôi chuyện này à thế bọn những thứ tầm mày sập nó tầm mày thấy bỏ ba buôn chục buôn cái này nè buôn nè buôn này nè thằng nào buôn đang đấy cái tụi họ bị ở đâu mày nghĩa là con ta mới sẵn lắp buôn buôn cái này đó nghe này bê đã print nè print nè print all nè ok mèo print đẹp đi rồi chú muốn đó nè
hả ta có sẵn lắp nâng tiền chanh mà đó buôn chú môn chân là hồn có lẽ mùi là buôn ràng nằm bấy mẹ bên đó khá đi à miên này khá còn vui nè còn mẹ sang sai chê ra đó mùi là buôn à nếp tập bọt mà sẵn lắp tập bốn mùi là buôn mẹ cái to nó tiếp phải ăn đó phùng buôn đấy chứ mẹ nó lại ăn chân nè cứ mua đá buôn là tập bọt sẵn lắp tí rang đó còn bay mẹ thì bay còn mẹ là cũng muốn là bắp bì hô hai cái lên nha chớ thì ở chỗ ở hai cái được là sập đặt mà mày sao thì đặt tục đó bốn chỗ chắc ở hai sập được rồi đó áp ra vị trí sang đi hai xuống khơi bà ra công thay à bà ra cái đó bàn đã và bạn mà lên và ấy hướng tràng này tiên để đi đưa ấy xuống mua tới bàn à qua chở lại cà phê mình đi ấy xuống dưới phơi này nó ớt ớt mềm cạp tiết đó đặt chia tràng cho tiết đó bà ôi xong xài ớt bà cạp xuống cạp nhé tiết đó ôi vẹn ấy đặt chế mau cạp xuống chừng ăn tiết đấy đi đài đấy chè máu và đó đi chia chạy về nè nó có riêng là nắng phía trái còn anh đây đang đọc phương chạy về tại xua tẩy không ạ tại mì tại xua tẩy có chạy thẳng đây mà sẽ lắc mùi anh chạy ọt tập bay chua có mùi nè nếu như thế này thì chọn và đi